Чӑваш Ен, Мускав, Чӗмпӗр, Мари Республики, Саха, Якути тӑрӑхӗсенчи спортсменсем ҫак кунсенче йӗлтӗр сырса спорт уявне хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта иртнӗ Раштав чупӑвне пӗтӗмпе 200 ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Тавралӑх шап-шурӑ юрпа витӗнсенех йӗлтӗрпе ярӑнма юратакансем йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Ҫапла сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансене шартлама сивӗ те, вичкӗн ҫил те хӑратмасть. Раштав уявӗнче иртнӗ ӑмӑрту кӑҫал пӗрремӗш пулчӗ. Иккӗмӗш ҫул йӗлтӗр чупӑвне Мускавсем хутшӑнаҫҫӗ. Умра Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем, унччен вара ӑсталӑха туптамалла. Чӑваш Енре спортпа туслӑ пулма регионта мӗн кирли пӗтӗмпех пуррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен килнӗ Ульяна Федорова ҫиччӗмӗш ҫул йӗлтӗрпе ярӑнатӑп. Унпа чупма аван, кунта ҫулӗ лайӑх тет вӑл. Пӗтӗмпе ӑмӑртура медальсен ултӑ пухмачне выляттарчӗҫ. Ӑмӑртусенче мала тухнисене парнесем парса хавхалантарчӗҫ.